Thiab ntawm no taj laj sawv ntxov Looj Ceeb na. Taj laj Looj Ceeb sawv ntxov na, peb mus ncig saib seb muaj khoom dab tsi thiab dab tsi na yom. Phooj ywg sawv daws, taj laj sawv ntxov nyob rau Looj Ceeb ces nws zoo no na. Lawv xa khoom xa ub xa no tuaj muag no. Muaj nyuag zaub nyuag pob kws nyuag puav txob, tauj dub ib puas tsav yam saib. Nas noog ntau no na, tau nas tau noog ntau no na. Muaj cov niam nas txaij txaij thiab. Saib na, lawv de ub de no tuaj muag ntau no. Neeg sib txeeb yuav ntau no na. Nas nyuag noog tej ub nyuag no na. Yuav zaub noj, tuaj yuav zaub noj, thaij qhov neem cia saib. Chắc yim xwb nyeem tua nyeem. Lawv tseem tua tau ob tug nas tuaj muag no thiab na. Taj laj coob kawg na. Peb mus yuav qwj noj soj. Khoom ces ua pawg ua lug li no na. Khoom noj mas ntau mus no na. Huais tus ni thùng nees thâu đài. Thùng 5,000. Tais mas lawm tib, vaib đuôn lawm vas lwm has koj mas vas. Mas vas ni. Saib na, peb yuav qwj saib, yuav qwj noj na. Lub npua daib lawm tus ni na. Thùng nees. Yuav khoom noj, ncig saib taj laj yuav khoom noj. Taj laj Looj Ceeb sawv ntxov. Ib me koj yeej mi vas mas tub. Mi, puas yog mi no vas? No, tsis muaj mi na. Ntau yam ntau tsav. Neeg ces coob npaum no ntxov. Ces ti ti thiab mas tsis paub hais li lawm. Tsheb los coob, neeg los coob, kev ho ti thiab. Tuaj yuav khoom coob npaum no ne. Saib, Muaj mib los loj loj na, tej tsheb khoom no xwb na. Muaj mib ntau li ntau. Saib na, saib taj laj Looj Ceeb ces zoo no xwb na. Xwb yam da. Taj laj hauv ni muaj ntau no, xab maim ni. Lawv yuav tau tsheej hnab nas no xwb na yom. Nas. Yuav tsheej hnab cov nas no, nas coob kawg na. Coob lom zem npaum no neeg os. Taj laj Looj Ceeb sawv ntxov na, neeg coob npaum no na. Coj peb los saib taj laj li no na, yuav tsis laib dab tsi thiab. Xav noj qwj no tuaj yuav tau ib hnab qwj xwb ces tej zaum rov qab lawm na. Peb los saib tso tseg li no na yom. Tag rov qab txog hnub vas phaj tom ntej no na, coj peb sawv daws tuaj saib dua na.